Ka mbanze mbashoboorore ahabw'enki abantu baingi mwebembeirwe ekintu eki barikugira ngu n'ente nari ente zikaba ziri eza Kariisa. Buri omwe yarikuza Kariisa, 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 Kariisa. Why? Nikiija kita omu magara g'ensi? Omuntu ogwo n'omwoyo, omwoyo guta? Omwoyo guri omu shagama zaitu. Ahabw'enki niguza omu shagama zaitu kukira emyoyo yoona? Tihariho muntu weena, tihariho kihangirwe kyona, tihariho ruzaaro yoona etarikwonka eibeere, eibeere kurigamu amate. Yetegyereze eri izooba, barekye kukugira ngu ni Kariisa okeebuuza, Kariisa ka yaabonire ensi niwe arikukizayo baamaraika boona? Ngaaha! Niwe ogwo omuntu owaabaire aine amatungo g'ente, ente zirikurugwamu amate, kandi amate tukaganywa. Ebi byona tibarikubibuuza Mwoyo, kureka bo nibagamba bugamba ndiho Kariisa. Kwonka nimbuuza Ruhanga ahabw'enki omuntu ariho Kariisa, angambira ati Kariisa nikimanyisa eki. Obusingye ab'eishe-emwe. Eki nikyo kirikuteganisa abantu, nikyo omwoyo gwa Kariisa gwataahiire omu bantu okashanga abantu beebembeirwe munonga Kariisa. Kwonka tikugira ngu manya ka aa mwetegyereze obwa Ruhanga kandi mububuurire. Kandi waaba otabwine, gira ahi waakoma otagamba ebi otakumanya. Obusingye.